Baalah pulo jeti barau cubo ang dangang simakan nak dapat paham makimahnya. Iduit ti barau berumpun-rumpun, batangnya barueh-rueh badaun panjang bakal lupa. Kalau dipandang dari jauh seruman bana bentuk tabu. Tapi di mamah haram baraya rasu amba indak batantu pengicuah gadang mukironyo. Taro ketek sebantu jaguang di silau indak babuah bungu sehalai tak menaruh. Kalau inyo tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian sinan terbuka rasionya. Barambuh angin kemudia tibarau madok kemudia. Kok bakisarah kailia inyo baputa kian pulau. Nyampang ditumpu dari ateh lah satu manggu anggua urang diam minyo merumua. Kian yo, Mario lawan jo kawan semuyo. Pendeknya segala yo indak adu nan tidak yo. Indak bab pendirian. Akasudahannya jadi anti mundung kuak masuk keranjang tak baitong. Kok pai ndak menukuak pulang ndak melua iya rago bara diri awak. Awak kok mesti jujur nak. Kok indak katakan indak kok lai tunjukkan lai. Usah takah-takah si puluh alun di tanah labadarai manipu diri sendiri. Lagak bacando orang kayu mengecek pantang di bawah. Baagen yang baalah mantiak perak basapuah di jarinya sarawa bagan tiak juga. Padahal baju basalang balagakan di uang. Tio kalapau tio utang, cah bon cah pinjaman sekali ndak babayaran ditunggu orang di harianya. Anak cacak tabang ke bentiang tibu di bentiang makan padi. Awak rancak rupiah teliang di resep saku tak berisi. Jauhkan banan dan panan tunak. Hongih kecek kurang kampung bagunjiang orang sukida. Ada puluhan seorang cadia menggaleh hinyonan santiang. Impor ekspor buah tutuannya bursa efek nan tahu bana. Paisok kawan kan tuangnya. Jauh gamu inyonan paham. Nahu sarah mantiak ma'ani tafsir Khazan Imam Ghazali ke surau tiap dirayu. Jo politik tahu dahulu. Sajak dari Orde Baru soal KBJ pembangunan sampai ke Irak ke Bosnia ulu nuklir tenaga atom Amerika seanjo. Awak bagak juara balai. Sia juga yuang ilmu batin kumpu karate silet tuo sadonyo putih di baliau ligarega layu sungitnya. Kota soal baburu pulau anjiangnya paling betuah. Lupa gerai nan hitam kulit dado lapang jangkia tergantung pinang-pinang bapalih pulau. Sambilan buki kajarannya kakandiak ketijang namuh latigo liang kani sayang kapangkai sekali balu. Ba itu pun ado mengaku santiang juadat. Pantun papatah maya bana luak tigo lareh nan duo katu ampe undang do baleh pecahan undang 20. Di male inyola nampak kami menitah pesambahan ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapi tibo kusuk menyenjo datang kawah mengundak-undak barundiang nak manang surang mupakat pantang mengalah bakatu ndak pestina. Nan sahandak sabuliah nyona. Ko iyo awak orang cadiaknya bisa terpakai. Ko awak orang tidak tahu usah berpura-pura tahu. Ikulah yang dikatakan Konghucu. Orang yang paling bodoh ialah orang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang yang tahu barasuinyo tidak tahu, iko bisa diberitahu. Tapi nan susah nak. Indak sadar kalau nyopan dia, aiko penyakit abi hubet tunggu menanti jajalulah. Sipek cadia tak dapat diturutkan bodoh tak bisa diajari. Itulah sipek cilaku. Buangkan mana jauh-jauh nak usah ditiru dituladan.